Mura kog maestra. Ganahan kay ko, mura kag ko principal. Dili pa no principal, no? Pero pang party siya. Ganahan kay ko. Formal siya, formal. You can use that when you go to a formal party. Monica, wow. You look so pretty, Langging. I really like it. It's a Christmas earrings. Merry Christmas, Monica. Ning layas na. Don't touch anything in there, ha? Ito. 2042. Sige, sige. Pakantahan balik Jish. like kay gi-record na ako. Sige. Let's sing Merry Merry Christmas. Christmas and a happy holiday. The seasons may we never forget. The love we have with Jesus. Let him be the one to guide us. It's another New Year's start, and the spirit of Christmas we always in Ano our man ka hearts. cute man ka Uy, boy. nag-istorya mo ganina ni Mama? Nag-istorya mo? Wala, ay busy sila. Busy Okay. sila, nag-games lang, na-exchange games. So, wala sila time mag-storya na ako. Babay na dahin ko. Asa Dayon, ba ning boy. kuan? Asa ba ning ranes kuan? Tigidig tigidig tig tig. Ya tigidig tig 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 tigidig tig tigidig tig tig. Ya tigidig tig. Nahulog, nahulog, nahulog. Ya tigidig tig. Ya tigidig. Nalingaw na siya, lay. Dili na siya gusto mo uli, lay. Diya na siya siyang lula. Ya tigidig tig tig tigidig tigidig. Agoy maguba akong ina ning Ngayon, di mahalan. mo na siya makidula siyang uncle dito sa iya ang stepbrothers and sisters. Bipulaan na kanila diha, boy. Sige, sige. Saan naman po na nga dula, lay. Sige. Sige. Uy, hala murag kalibangon ni siya. La, uy. Sige, Hala palibangon sa nako ni. sige, Ay, dala si counting. Kati, oh, gwapa kayo. Yes, naman. Hello, Cathy. Uy, wow. I like your Baka dress, gining gitahin niya ang likod. Cathy. Akong Uy, gitahin niya ang likod, oh, kay dako man siya. Pero ah. naigo ra saya, ha. Amay. Nindot kaya ako Ay, ginihan. gani kay kabalo makamukahi. Na, Nawala ko gwapa kayo pretty siya, oh. Cathy. Wow. Tik, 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 tik. Tuyok-tuyok na pa na siya. Tuyok. Tuyok, Sige. Uy, tuyok-tuyokan uy. si Kati. Uy, naman na. Uy, makidula siyang Cathy. O, sige. Round, round, baby. Round, round. Ah, na, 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 na. Round. Turn around. Turn around. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Mura kang The istoy na boy nga seasons may gatoy-tuyok mo we hala mura gyud siya never. helicopter o hala. Cake, you want some cake? Ay naay cake si Lola, yang babja, naay cake. Your grandma has cake, boy. Nindot kaya kung sanin na ganun cake ko. Ganahan kay kulay. Dadagyan na siya sa Philippines like, ha? Ito, pwede mo na siya doon sa Philippines. Dayon yung ate magto ka dito sa Pugon, magsuot ka dito. Oh, then magpalit ko og kuan. Unsa ni kanta ganing? My knees, my toes, sige lay. My toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my knees, my shoulder, my head. Wala ko na yung buhat. Nakamugna na siya game ana lay o. Tingala mo na Count siya. my toes. 1, Tingala mo na siya ngani nga na may texture 2, sa imong stocking, madam. 3, 4, 5, 6. Ni grandma kay na board naman na siya. Nagkaulion naman na sa inyong balay. Lingaway mong lula dito ba kantahi panaygon. Malay din mo tagaan ka dito og kuan. Piso. A happy holiday. The seasons may we never forget the love we have for Jesus. Cute man ka Let's sing boy. Jesus.